Forma Capital Dili nak filak ba mota, banhira guvarno la tau atensão serio, hori hadia sistema drenazen. Turmai acompanha reportagem na pe equipa GMN preparona. Cidade de Dili, hanesang área urbanizada principal, no sai capital na São Timor-Leste nian. Tambane, geograficamente, tem que garantido o si desastre banhira tempo udang. Realidade inundação nebe acontece e a cidade de Dili estraga ona infraestrutura básica sira, não afeta umas ba comunidades sira na vida. E a fatores barak ma contribui por a moço inundação banhira udan monurai. E da maca, sistema drenagem e a capital Dili. Kada tinan banhira udan monurai, komunidade e a capital Dili sempre sai vítima ba inundação. Inundação na acontece, tamba drenagem sira la bele acumula volume bem de pebot, no rai la absorve udan bem hodia. Drenagem ne iha categoria rua, drenagem maior no secunder. Drenagem maior bai bain construi iha estrada bo sira, no drenagem secunder barakliu construi besi comunidade sira ni hela fatin. Maioria fatin barak iha capital Dili sempre moço inundação, maske udan tun iha oras balondai. Oinsa karikudan lapara durante lorontomak. Iha fatin risko ba inundação sira komunidade sira larantaridu no tenki hein metin tambah hatene sira sehetan inundação. Drenagem sira barak makla funciona, balong hahu at no balong nakono horai, tamba drenagem hirakne maioria liman fatin husi kolonialismo portugues no Indonesia nian. Mas que no ne iha tinan rihun rua sanulu resinsia, governo halo contrato ho companhia privado balon, halo construção drenagem iha suku manleu, mai be construção drenagem ne latuir padrão, atliutan construção ne parado no la iha continuação tohin loron. Nune banhira udan monurai, comunidade sira iha suku refere sempre afeta ba inundação. Iha 2021, iha dia 4 be April ne kan iha 21. 2021. Sira halu dadau ma mota mosada dau. Laos di hang katak tinan di bala. Sira halu dadau. Udan mai inunda saung tam makan sana. Kumpai nya halu ne moso. Intupi do ba populasi saung hotu. O kumpai nya ida halu iha be lauloran nya tun mai mos. Para deti iha be leten la tohene ne maka halu hotu main tupi do ba buaser hotu tamba. Sira halu be palang-palang iha be besine sira tidin-tidin iha klara. Antau ai mai hudikain mai foer mai intupi do hene kan beliu be satane ti kene kan be safal safal deit mai iha strada mai konami. Kolaku bumbu husu buat hototu mai be hauni hakarak makane. Governo tem que mai tau matamba ponti dane hadia para labele a inundação ne ponatang be povo populasaun. Sitasaun ida hanesane di angkata Laos atau fosa sa. Fosa sa ne hau la dung kunten ti da tamba sa sa ida ne mai ne hasa totinan sanulu ida mak mai poba. Pobu kalai ne be bahau ne hane sala iha importante basa sanser ne mai be hau nia makne governo tenki tau matamba ponte hane sane para inura sau mai kari balos balos de tasi balos de tesi ki habe rate ai ne ba baliu mota kumoro ne para balos de iha fating hanesan komunidade balung mos hatuir konstrusaun drenazeng nebe parado ne maka provoka hodi hamosu inundasaun. Agora né, a mim hanu embora que nós vai paleter né. Então tem uma nessa uda na minha tramo vai da de né né mota né. Então vai do que tava né, ane se uda mais da railor na tá bele se assistare de o vitamo. Mas kalam bot man né mai makasa it la hatri te bele te né. É, han sang governo foi antes sangliu la lais mai da né. Kamne tempo uda na sane né né konam. Bazir helatina. Mene darum mai umane lahela umlaran be nakonot. Ane mama kar kusuba gubernur tengen lalais.
di sampah paletan yang tinggalnya. Kemarin ini nih tahu yang sana nih semai istirahat pulau sawah ini itu. Nah, ini kami for untuk sampah gubernur para gubernur bel tahu mata lalai sebagai ini paletan ini. Sen paletan ini nih mak halap per bejalan lah ya. Memang main interpiri nih pak, bener tamu tuh main mau. Nih tamang melarang sana tolak dia tahu dia mana pun. Kendala bismillahirrahmanirrahim ini yang tahu aku, kami suruh semua orang loh turun lagi. Nelaya, hasan tina nuruk nelaya dah. Ah, emang ini hela bismillahirrahmanirrahim ini hasan biar ini mana hasan nila tuh di dalam. Kendala emster be, kendala be. Mahal hal ini mah huri tahu hal besi hasan ini mah huri be huri mai hasan okos ne, makin dah kendala pun. Mai suruh ne iya okos ne, hasan be fatu gih okos ne nyekih hodo to. Anto biar ini mana? Se fialdeia manlewana Antônio de Jesus preocupa tamba construção drenagem nebe halo husi companhia privado balon iha manlewana ne la iha qualidade. Tencera agora mami be preocupação atu foba companhia sira keta mai kari. Halo buat nebe maka qualidade ba povo dene. Ah, idene mamne akar tamba baleta sere uluk nene halo runi mis nile qualidade. Nebe agora udan main ini kondo dalam mah moso tambah larum forsa lah ekoda de maka paleta set drenase bak file hut kiran i afeta mos bakum dare sira partensi aldea hatul ene pele mai si be sara amne be mota ulene mit motu mota mit motu mai be nia main ini nia los mesakri nia gabun sumat kikstina barak lah antau nia sai pusat mah ini antau bel fomos be impact mos ba aldea mana mesak dalam mah ini akontese ya Ame ini mus bofun paktum sale man mesa. Nebe ame alia kondo maine tuma ne bane kondo ine kondo makase tuma alia man mesa kum sini mus sofre lumen ba. Ja ame si nebe murisi ne bakfila. Tensi murisi ne bakfila luri hutu be fata tensi tuma be basira. Diretora Nacional Manutenção no Conservação Vias Rodoviárias ATT tina ne nia parte halo ona contrato ho companhia Balu atu halo manutenção ba drenagem sir ne be risco ba inundação. A drenagem de lara mi ne ia ami identifica una fata in sene be ma risco ba inundação ne ane sa finalais ia calculi besi pentel mi ne a calculi besi cratere mi ne Balidi Cristal Veracruz Perunas, Cacolidum, Suricmas, Patuada Edanine, Manleu, Patuada Betem, Golgota Sato, Golgota Dua, Hera, Notaqui, Udilara, Manleu. E a área será, né? E também é que fato em Balu que a inundação tamba foi herbara que a baleta lara. Então, isso precisa a mãos. E então, a parte de Balu, da Inaza Nebê, minha Ladun dia. Agora dadang, kami ia kompanyia nebe ma kontratu atu bele amos drenajen sirne ma kanesa diri United. Ina ba nia servisu kom kwazi atu tona kono ba amos det baleta sirne. Kami mos ia kontratu ba empresa Hidaya. Idane nia halo mantensang rutina no periodik inclui estrada no drenagem. E na drenagem, ia amos, não amos, a dia. Agora, foi na Lais, a minha tem contrato ba empresa Dili United, ba atu a dia de drenagem serne. O ministro Obras Públicas Samuel Marçal explica drenagem ia manlewana at no la iha qualidade, tamba companhia halo construção drenagem la halo estudo técnico plan ia fatin refere a tu identifica di dia ha foi implementa projeto construção drenagem ne. Ia sabele tene, los dunik au ne tempo ida mai hawa se kira na na ida ne. Ne faidan suide, faidan su si Itania konsultan sira, itania engineer sira uluk balu, hau sempre hiru sira, tambah dalam rumah labahi terenu maka hare maka kore dizen, ture tia google maka halo det, dar rumah halo fale di drain mota bo tida halo drain nazung gigu anda iya alfa klaran, be mai kuita do. Mosne failansu nebe ita buka kurizi, buka kurizi nafating. Parita bela hadiah, ne problema tekniko.
sirna beke tabel dia failans winda. Iha fatin selo presidente Instituto Geosciência Timor Leste, Joao Brites dos Santos Atuir, inundação moço tamba medida drenagem iha capital dili, la bele atu acumula volume B, ben hira udan tun ho intensidade bot, no mos iha sedimentação husi mota no foho. Sila teto no fator a sedimentação rate, volume sedimentação udan ben lori rai mai. Isel teito no kalait latene, pois ida tam volume be, drainage ne nia luang o ni ki kamsane teito no volume be kala, por exemplo, hanza bene tung 50 litros por segundo, per second, a drainage ne pronto per tampon be as ne kala tamba, ia Timor ne inundação na acontece tamba per mero factor natureza, don mai makas, intensidade makas, los o tempo ne bebada. Então, ao fio da drenagem, embora que ela consegue acumular bem esse dinheiro. Depois, o fator ainda está, mas é um fator humano, né? Ela construiu uma tacatela de drenagem, esse dinheiro. Do ponto de vista de geologia, a areia ali, a construção tem que ter o fator, o volume também, ou sedimentação fato para rena que me belo também nesse tema halo drenagem seria tem que ter tudo para futuro mais melhor se a cara construção de neve dura até tem que ter tudo bot para ali o fator geologia fator de hidrogeologia depois fator impacto se construção humano se ela basic tem que ter tudo para ser tudo. Vice-presidente executivo BTLEP Gustavo da Cruz Actuir, sira halo na estudo halo desenho construção drenagem sira e a capital dili, no entrega ona ba Ministério Obras Públicas e atinen rihon rua sanulo resingualo, mai be to agora governo se dá o que implementa. Maioria la cumpre cumprimento se vema que iha desenho iha. Ni a largura, ni luança nene, la tuir, plano mestre no desenho do Mekiha. Então, la atsove be to makna be makaiha. Agora, inundação. Inundação no be tare udan boso parte cristal nia kakoli inundação. Ne tamba iha 2012 kera ita detectau na hosi estudo plano mestre detectau na kata. Iha mota ki karalaksira, que futuro se sai mota para a cidade de Dili. Né, maca, bulo, e a manlewana nena se caralak pico anda, né? Agora sai mota. Né, o plano mestre é a tudo ano. Inclui, balide, rabal, nian, tesic. Né, mas bulo, caralak. Agora sai mota. Então, né, e o desenho se era completo, né, que tem que ralar em costa. Pode ver, né, e da saiba mota balide, pode ver, né, e da saiba mota malua. Construção nem lahalo ho bacia retenção lahalo. Udan ho in ho duração tempo mais horas ida de né central de li né se inunda. Né estudo indicar e realidade ha tudo. Mota Manleu invade a Palácio Presidente Tamatohi a Barpite né 2019-2021 né o Manleu invade. Agora ita rua ano ho se balidi começa. Estudo se irá tudo agora, ainda faz a implementação para bela prevenir de linhas inundação. Gustavo da Cruz Mos Hactuir Benhira continua na Fatin ou drenagem sirem a capital diretamente a Nessan Lore Mota Tama Mai cidade de Li. Manleu é o Hanoi ne futuro sai mota boa. Estudo indica uma solução para mota Manleu né tem que ralo túnel Lore Mota ne ba. Comoro. Se agora ita continua o drainagem agora da Ramiha, nem a nessa ita lori monta tamo cidade de. Nem se monta nem ita lori tamo cidade de ita boa tira imagina. Ita tem que sob construção hira uma hira hos maleuana to embaixada América Neba. Ita tem que rala ponte foi um hira
Para mota cantama na cidade tem que hal mo ponti fo han ponti ku moro ne hal fo cidade na ne custo de botlo economicamente financeiramente ne la viable minha fil estudo na beija desenho na beija no calo panel hosi ku maluana baiga baiga mota ku moro pa lori mota ne saiu cidade di Total drenaz in sira iha kapital dili ha mutuk tolunulu resinen, husi numeru ne maioria drenaz in sira konstrui iha tempo okupasaun Portugues no mos Indonesia. Alein dene orsamentu tir mapamentu konstrusaun drenaz in iha kapital dili, nebe iha ona Ministeriu Obras Publikas mai besidau ke implementa ha mutuk tokon tolunulu resinen, No aloka ona tokon sanulu resin lima ba BTL atu konstrui drenazen iha kaikoli mai beto agora sidauk implementa ka remata tamba problema indiminizasaun rai. Está dia ba sistema drenagem sira iha capital dili. Tamba maioria drenagem sira ne labele ona atu akumula bebara banjira udan munurai. Nune, fasil teves akontese inundasaun. Banjira situasaun ne la iha tensaun seriedade husi governo, se fo ameaça ba capital dili ne furak, no se estraga infraestrutura básica sira. Equipa cobertura, GMN.